Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie uczestników kolejnego już konkursu recytatorskiego Poezji Polskiej. Konkursu, który gromadzi nas tu w Strzelnie bądź w Zejszczewie jako miłośników poezji, jako miłośników słowa, pięknego słowa. Tej umiejętności także właściwego, pięknego przedstawienia cudzych myśli. Ale dzisiaj myślę, że skupimy się na tej istocie, która jest związana z tymi wierszami, z tą poezją, którą przygotowaliście. Za każdym z tych słów, pięknych słów, mieści się myśl. I ta myśl dla nas, myślę, że będzie przesłaniem. Bardzo serdecznie witam nauczycieli, witam opiekunów, rodziców, jeżeli są tutaj wśród nas. Witam znakomite nasze jury. A skoro mowa o jury, to zabrakło w tym gronie pani Anny Rygar-Zazuli. Odeszła. Pozostała po niej pamięć. Pamięć osobowości wyjątkowej, niezwykle interesującej i pod względem twórczym, i pod względem merytorycznym. Znajomości piękna języka polskiego. Panią Annę miałem tą okazję poznać dużo, dużo wcześniej, niż zaczęła jurorować w naszych konkursach w Ośrodku Kultury, Sportu i Turystyki. Była osobą niezwykle pragmatyczną i konkretną. Z jednej strony lubiana przez uczniów, przez nauczycieli oczywiście koleżeńsko, tak, przez uczniów różnie przyjmowana, ponieważ była niezwykle wymagająca. Ale wtedy, kiedy przychodziło do tej konfrontacji ostatecznej, kiedy przychodził egzamin, kiedy przychodziła ta sytuacja weryfikacji wiedzy, to była niezastąpiona. Była wspaniałą kobietą i niech taką pozostanie w naszej pamięci. Kobietą, jurorem. I może czcząc jej pamięć, powstańmy i tą chwilą ciszy oddajmy jej pamięci to, co jest w naszym duszy ważne. Dziękuję bardzo. Myślę, że tyle wstępu wystarczy. Kolejny konkurs recytatorski Poezji Polskiej Strzelno 2015. Uważam za otwarty. Bardzo panu dyrektorowi za oficjalne otwarcie naszego dzisiejszego spotkania. Kolejnego konkursu recytatorskiego Poezji Polski, który ma bogatą tradycję na naszym terenie. Jak zawsze są to kwalifikacje w czterech różnych kategoriach, trzech, jeżeli chodzi o wiek oraz poezja śpiewana. A jeżeli chodzi o wiek, to będziemy tutaj, eliminacje będą przebiegały w kategorii klas 1-3. Grupę będą oceniać Państwo, Pani Elżbieta Derc oraz pan Józef Rosz. 4-6. Tutaj zadeklarował udział 28 uczestników. Gimnazjalna grupa 8 oraz poezja śpiewana. Dwoje uczestniczyć będzie pani Beata Dąbrowska oraz pan Jerzy Łys. Kałczyński, zaczarowana dorożka. Allegro cantabile. Grzywa mu się i ogon bielu. Wiatr dmuchał krzywe i biały welon. Do ślubu w dryndzie jedzie dziewczyna, a przy dziewczynie siedzi marynarz. Marynarz łajdak zdradził dziewczynę. Myślał, na morze sobie popłynę. Lecz go wieloryb zjadł na głębinie. Ona umarła potem z miłości, z owej tęsknoty i samotności, ale że miłość to wielka siła, miłość po śmierci połączyła. Teraz dorożką zaczarowaną
Jedzie pan młody z tą młodą panną. Za miasto gdzieś stara kaplica. I tam, jak w ślicznej starej piosence, wiąże im tłum stęsknione ręce. Ksiądz, co podobny jest do księżyca. Noc szumi, grucha kochany z kochany. Ale niestety, co rano, przez barokową bramę, pełną sznerków i wzorów, wszystko znika na amen. In secula seculorum. Zaczarowana dorożka, zaczarowany dorożkarz, zaczarowany koń. Czesław Miłosz, Furtka. Potem znów miergęste oblepi, ale tymczasem jest tego koloru, co liście lilii wodnych na głębinie zrywane w świetle pięknego wieczoru. Sztachety z wierzchu malowane biało, białe i ostre, zawsze jak pomyki. Dziwne, że ptakom to nie przeszkadzało. Raz nawet usiadł na nich kołom dziki. Klamka jest drzewa, gładka tak jak bywa, drzewo wytarte ujmowaniem ręką. Pod klamkę lubi skradać się pokrzywa, a żółty jasień jest tu latarenką. Kamila Lewandowska, to jest strzeń. Dwa wiatry. Jeden wiatr polubił, drugi wiatr w sadzie grał. Cichuteńko, leciuteńko, liście pieścił, szeleścił w dla. Jeden wiatr pędzi wiatr, fiknął kozła plaskiem z tyłu. Skoczył, zabiegł, zaszybował, świdrą kurę zakołował i przewrócił się i wpadł na szumiący syn sad, gdzie cichutko i leciutko liście pieścił i szeleścił drugi wiatr. Swunął śniegiem wiśnikę, parsknął śmiechem cały sad. Wziął wiatr brata za kamrata, teraz nie po polu lata. Gonił uwagi chmury ptaki, mknął, wplątują się wiatraki, głupkowate mną śmigi, prawo, w lewo, świst, podrygi. Dmuchucami lesił, łobuzują, palił licho, a w sadzie cicho się. Zaprezentuje nam poezję Lusi Ognińskiej Gąsienica oraz fragment prozy Marii Łastowieckiej o Ani Wojtku Kocie i rysowanie na płocie. Bardzo proszę. Gąsienica i żuk. Gąsienica mała rzecze. Witaj słonko, witaj świecie. Tyś tak piękny jest na wiosnę. W tobie wszystko jest radosne. Kwiatki oczy przecierają. Ptaszki ślicznie ci śpiewają. Wszyscy, wszyscy cię kochają. Witaj świecie, świecie witaj. Tak wyznała gąsienica. Żuk rzekł, tocząc gnoju kulę. Głupie to jest i w ogóle. Kwiatki, ptaszki wciąż wylicza. Głupia, głupia gąsienica. Ona sama przecież brzydka. Gruba w talii, gruba w łydka. Obła i zielona cała. Ha, świat piękny, powiedziała. Świat jest ciężki i w ogóle. Przypomina moją kulę. Gąsienica nasza mała słów gnojarka nie słuchała. Życie piękne jest i tyle. Jak pierwiosnek, jak motylek. I zasnęła na chwil kilka, by zamienić się w motylka. Wyleciała ponad chmury, ponad grudy ziemi bórej. Gąsienicą być przestała, bo wciąż w sercu radość miała. A żuk ględzi, tocząc kulę. Głupie to jest i w ogóle. Wybór mamy w naszym życiu. Żukiem być, czy gąsienicą? Brudne chmury widzieć świata, czy też ponad chmury wzlatać? Maria Łastowiecka o Ali Wojtku Kocie i rysowaniu na płocie. Był sobie płot. Po jednej stronie płotu stał dom, w którym mieszkała Ala. A po drugiej stronie płotu stał drugi dom, w którym mieszkał Wojtek. Ala z Wojtkiem zawsze grzecznie się razem bawili. Aż tu nagle wczoraj, ni z tego, ni z owego, okropnie się pokłócili. Zabieram swoje lalki i gałganki, idę na swoje podwórko, powiedziała Ala. A idź, idź,
krzyknął Wojtek. Wcale nie potrzebuję bawić się z tobą. Poza tym masz na nosie piegi. Tak? A ty jesteś rozczochrany. Tak? A ty jesteś obrażalska. Tak? A ty jesteś złośnik. Tak? To ja ciebie narysuję, żebyś wiedziała, jak wyglądasz. Wojtek złapał kredę i narysował na płocie dziewczynkę. Miała nogi chude jak patyki, a na buzi małe piegi. Całą kredę zużył na wymalowanie tych piegów. Ledwie został okruszek na podpis „To jest Ala”. Rysunek był bardzo koślawy, a podpis jeszcze bardziej. Taki jesteś? Zawołała. To teraz ja narysuję ciebie. Złapała drugi kawałek kredy i narysowała na płocie chłopca. Włosy sterczały mu na wszystkie strony. Jedna skarpetka była podciągnięta, a druga opuszczona. W ogóle rysunek był brzydki i wcale do Wojtka niepodobny. Ale Ala podpisała: „To jest Wojtek”. Rzuciła kredę pod płot i poszła do domu. Wojtek też poszedł do domu. Kot zeskoczył z płotu i przyjrzał się rysunkom. Nie jest tak źle, powiedział. Tylko trzeba tu i ówdzie trochę poprawić. Złapał kawałek kredy pozostawionej pod płotem przez Alę i zabrał się do roboty. Dziewczynce domalował uśmiechniętą buzię, a chłopcu pięknie uczesaną czuprynkę. A nogi, a obojgu dorysował nogi. I to ładne, proste, a nie żadne chude patyki. A że zostało mu jeszcze trochę kredy, dopisał pod spodem: „To jest Ala, to jest Wojtek. Zawsze grzecznie się bawimy”. Wanda Otomska, twój dom jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny i Wisła, i Mazowsze. Jest w czerwieni maków i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli. W mazurku chopinowskim i w czarnym węglu Śląska. I tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska. Józef Ratajczak przed nosem. Uprasza się zegar o ciszę. Niech noc gwiazdy pogasi, a pająk, co nić wszędzie ślicznie, niech stanie w pół drogi i zaśnie. Zaleca się muchą na palcach chodzić, skrzydełkiem nie bzykać. Niech kurz nie tańczy już walca i w drzewach niech ścichnie muzyka, bo sen boi się gwaru, nie wyjdzie wtedy ze szpary. Posiedzi w podłodze, płocie, ścianie, albo przez całe noce będzie się wiercić na posłaniu. Ilona Majszek. Beata Sabat, dzieciom z domu małego dziecka. Maleńkie sny, uporządkowane, szeregi białych łóżeczek, wielkimi oczami wpatrują się w noc. Maleńkie sny, niekochane, starannie zbierają okruchy po rozrzucaniu głosu, kalecząc się ich chłód. Maleńkie sny, odrzucone, którym do serca dalej niż do gwiazd, oparcie tulą się do bezradnych oddechów na szybie. Maleńkie sny, niepotrzebne nikomu, tak bardzo pragną tego, co odebrano mu na zawsze. Domu uśmiechniętego dzieciństwa. Danuta Gelnerowa, jesień fryzjera. Przyszła jesień do fryzjera, proszę mną się zająć teraz. Lato miało włosy złote, ja na rudę mam ochotę. No bo niech pan spojrzy sam, rudo tu i rudo tam,
Mówi fryzjer. Rzeczywiście, dookoła rude liście. Ruda trawa, rude krzaki, chyba inny kolor taki. Szczotka, grzebień, farby, fura, już gotowa jest fryzura. Woła jesień w samą porę, płacę panu muchomorem. Przedstawicielka Połuchowa, Hanna Klaus, zaprezentuje nam wiersz Ludwika Jerzego Kierna Szkoda oraz księdza Jana Tarnowskiego Lekarstwo dla złośnicy. Lekarstwo dla złośnicy. Złośnico, ulecz sama siebie. Zaraz opowiem, jak pewna straszna złośnica sama siebie wyleczyła ze złości. Ktoś jej doradził, żeby spojrzała do lusterka, ile razy wybuchnie gniewem. Pewnego dnia wpadła w okropną złość, bo nie stało się tak, jak chciała. Przyjrzyj się w lusterku, powiedziano jej. Spojrzała do lusterka i zobaczyła. Brwi jak wrona rozłoszczone, nos się skręcił w inną stronę. Patrzy, co to za poczwara, czy to ja, czy małpa stara. Przestała się złościć, kiedy zobaczyła, że złość piękności szkodzi. Jaki brzydki jest ten, kto się złości. Zapamiętaj sobie jeszcze taki wiersz. Mówi potwór do potwora. Gdy się złościsz, mój potworze, spojrzyj w lustro, to pomoże. Tylko tak się, mój potworze, całkiem zmienić potwór może. Ludwik Jerzy Kern, Szkoda. Kiedy choinka, leśna dama, włożył już swoje stroje, a w kuchni ciasto piecze mama, aż pachnie na pokoje. Wszystkich ogarnia podniecenie, nas i sąsiadów z bloku. Szkoda, że Boże Narodzenie jest tylko raz do roku. Śnieg za oknami leży wszędzie, wielki, puszysty orzeł. W domu się robi jak w kolędzie, że lepiej być nie może. Z daleka słychać dzwony brzmienie, płynące z głębi mroku. Szkoda, że Boże Narodzenie jest tylko raz do roku. A pod choinką dobry święty, co ma brodzisko mleczne, podarki składa i prezenty dla dzieci tych, co grzecznie. Dzieci radują się szalenie wśród pisków i podskoków. Szkoda, że Boże Narodzenie jest tylko raz do roku. A kiedy w końcu mama prosi, do stołu bo nakryte, to jakby anioł się unosi nad nami pod sufitem. Za gardło chwyta nas wzruszenie i łezkę mamy w oku. Szkoda, że Boże Narodzenie jest tylko raz do roku. Klaudia. Pan Stachura, życie pamięta. Życie to jest teatr. Mówisz, ciągle opowiadasz. Maski coraz inne, coraz mylne się zakłada. Wszystko to zabawa, wszystko to jest jedna gra. Przy otwartych i zamkniętych drzwiach. To jest gra. Życie to nie teatr, ja ci na to odpowiadam. Życie to nie tylko kolorowa maskarada. Życie jest straszniejsze i piękniejsze jeszcze jest. Wszystko przy niej blednie. Blednie nawet sama śmierć. Ty i ja. Teatry to są dwa. Ty i ja. Ty prawdziwe nie uronisz łzy. Ty najwyżej w górę wnosisz brwi. Nawet kiedy źle ci jest, to nie jest źle, bo ty grasz. Ja duszę na ramieniu wiecznie mam. Cały jestem zbudowany z ram. Lecz kaleką nie ja jestem, tylko ty. Dzisiaj bankiet u artystów. Ty się tam wybierasz. Gości będzie dużo. Niedostępna tyraliera. Flirt i alkohole. Może tańce będą też?
drzwi otwarte, zamknął potem się. No i cześć. Wpadnę tam na chwilę, zanim spuchnie atmosfera. Wódki dwie wypiję, potem cicho się pozbieram. Wyjdę na ulicę, przy fontannie zmoczyłem. Wyjdę na przestworza, przecudowne stworze wiesz. Ty i ja, teatry to są dwa. Ty i ja. Ty prawdziwy nie uronisz łzy. Ty najwyżej w górę wnosisz drugi. I niezaraźliwy wcale jest twój śmiech, bo ty grasz. Ja duszę na ramieniu wiecznego. Cały jestem zbudowany z ran. Lecz gdy się śmieje, to w krąg się śmieje świat. Ewa Szelburg, Zarębina, Kot w butach, fragment. Całe dzionki i noce, młyn nad rzeką terkoce. Woda koło obraca, bez przystanku wbrew wraca. Młynarzowi w jego pracy pomagają dzieci. Syn najstarszy, ten syn średni i najmłodszy, trzeci. Dobrze było żyć we młynie z turkoczącym kołem. Dobrze było we dnie, w nocy, tak pracować z kołem. Ale oto się zdarzyło, co się nieraz zdarza. Przyszła śmierć, aby zabrać z sobą starego młynarza. Życzę starsze. Ja zabiorę młyn, łąkę i pole. Życzę średni. Wezmę złote i futra sobole. A potem do najmłodszego rzekł. Drogi bracie, toć sam widzisz, że nie stało już majątku dla cię. Ot jest stary kot ojcowy, który już nie może łowić myszy ani szczurów w młynie i w komorze. Nic nam po nim. Ty weź Jaśku tego darmo zjadam. I zaśmiali się źli bracia. A Jaś tak powiedział. Ni źli ziemię, ni źli stroje, ni żelibór złota. Lepiej dostać przyjaciela, choćby tylko kota. Więc powiedzmy. Lecz do góry posłuchajcie, nie był zwykłym kotem. 10 lat go znali we wsi, nikt nie wiedział o tym, że ten kot był kotem zwarty. Mówił ludzką mową. Więc do Jaśka kot bajkowy szepnął słowo w słowo. Nie zazdrościsz swoim braciom ojcowych dostatków. Jeno mnie, starego kota, wziąłeś na ostatku. Chcę się tobą opiekować, bo się chłopiec dobry. I ja od dziś dnia dla ciebie będę także szczodry. Od dziś słuchaj mnie we wszystkim, niech cię nic nie dziwi. A będziemy obaj, chłopcze, zobaczysz, szczęśliwi. Ile ścieżek przed latarniami, ile deszczu, ile śniegu wiszących nad latarniami, ile listów, ile rost ciężkich godzin miastem wielu. I znów upór, żeby powstać, i znów iść i dojść do celu. Ile przez ludzi nieustannie, wspólne zmartwień, wspólne dobrze, ile chlebów rozkrajonych, pocałunków, schodów, książek. Ile lat męstrów stworzeni, ile krzyków pojadamy, ile chwili przy betonerii, przy koreni, przy skarbami. Twe oczy jak piękne świece, a w sercu źródło promienia, więc ja chciałbym twoje serce ocalić od zapomnienia. Agnieszka Krączek, Dziennik Rzeczności. W pewnym miasteczku, daleko stąd, jest oprócz całkiem typowych świąt. Dniem się Stróżu i Święta Kolu. Jedno szczególne, wręcz wyjątkowe. Malunkę zwołuje Dniem Niegrzeczności. Każdy tego święta zazdrości. Tego dnia wołuje, nikt nic nie musi. I każdy robi to, co go musi. Dzieci nie muszą szorować zębów, ani mieć uszu 3 razy z rzędu. Wycierać butów w starą sobiankę, mówić, że lubią ciuteczkę Han. Nie muszą nawet starsi się kładać. I nikt niczego im nie zabrania. Więc zamiast mleka prosto od kół, robią kole z lodówki. Mogą się gadać, chodzić bez czapki, pociągać nosem, deptać rabatki i karmić kundę swoim śniadaniem. W gościach natychmiast wrócą ubrania. Te ręce trzymają w kieszeniach swoich. Chodzą do tyłu, bo tak jest moim. W
wciąż bałaganią, nie ścielą róże i na wyścigi skaczą w kałuży, a mają przy tym morze radości. Kiedy wypada dzień niegrzeczności? Lutym kolejny, a tak dokładnie to 30. Barbara Włoszyk, pouczynić. Juliusz Słowacki z pamiętnika Zasiąg w Pobrudzie. Niechaj mię Zośka o wierszy nie prosi, bo kiedy Zośka do ojczyzny wróci, to każdy kwiatek powie wiersze Zosi. Każda jej gwiazdka piosenkę zanurci. Nim kwiat przekwitnie, nim gwiazdeczka zleci, słuchaj, bo to są najlepsi poeci. Gwiazdy błękitne, kwiateczki czerwone, będą ci całe poemata składać. Ja bym to samo powiedział, co one, bo ja się od nich nauczyłam gadać. Bo tam, gdzie ikwy srebrne fale płyną, byłem ja niegdyś, jak Zośka, dzieciną. Dziś daleko pojechałam w gości i dalej mnie los nieszczęśliwy goli. Przywieź mi, Zośko, od tych gwiazd światłości. Przywieź mi, Zośko, z tamtych kwiatów woli, bo mi zaprawdę odłodnieć potrzeba. Wróć mi więc z kraju, taką, jakby z nieba. Karol Wojtyła, Magnifikat. Uwielbiaj, duszo moja, imię Pana Twego, ojca wielkiej poezji, tak bardzo dobrego. On młodość mą rytmem cudownym obwarował, on pieśń mą na dębowym kowadle uchował. Rozebrzmij, duszo moja, sławą Pana Twego, sprawcy wiedzy anielskiej, sprawcy łaskawego. Oto wypełniam kielich winogradu przy uczcie Twej niebiańskiej, rozmodlony sługa, wdzięcznością, żeś mi młodość dziwnie rozanieli, żeś z lipowego pniaka kształt jędrny wystrugał. Słowiańska księgo tęsknot, u kresu się rozdzwon, jak chór z matki wstalnych wiosenna muzyka. Pieśnią świętą, dziewiczą, poezją pokłonu i hymnem człowieczeństwa, Boży Magnifi. Grzebień, czyta grzebień ogłoszenie, chore zęby w zdrowe zmienie. Czy siekacze, czy trzonowe, zaraz zmienię wielu na nowe. Podpisane jest dentysta. To jest sprawa oczywista, że od zębów jest dentysta. Spojrzał grzebień do lusterka. Tu ubytek, tam usterka. Do lekarza ruszyć muszę, bo do jutra się wygruszę. Zęby pastą wyszorował, szczotkę do kieszeni schował. Poszedł szybko do dentysty, wymuskany, piękny, czysty. Stomatolog patrzy blady, wiertło chowa do szuflady. Oj, grzebieniu, straszna bieda, tobą mu się czesać nie da. Zębów pięć masz zwichrowanych, 18 wyłamanych. Trudne będą me starania, jesteś taki z zaniedbania. Jeśli zębów masz tak wiele, myj je co dzień, nie w niedzielę. Będą wtedy zawsze zdrowe, do czesania gotowe. Jan Brzechwa, rozmawiała gęś z prosięciem. Rozmawiała gęś z prosięciem. Bardzo głośno i z przejęciem. Smutno samej żyć na świecie, a po drugie i po trzecie, jeśli cenisz wdzięki gęsie, jak najprędzej ze mną żeń się. Prosię na to, miła gąsko, głowę nieco masz za wąską, trochę masz za długą szyję i zupełnie inny ryjek. Niechaj ciebie to nie rani, lecz jesteśmy niedobrani. A więc znowu, cóż mój drogi, popatrz, ty masz cztery nogi. Nie masz pierza, nie masz dzioba, ale mnie się to podoba. Prosiak skłonił się uprzejmie.
inny tak się tym nie przejmie. A ja owszem, bo zauważ, że ja chodzę, a ty fruwasz. Jak dogonić zdołam ciebie, gdy szybować będziesz w niebie? Na to gęś odpowie znowu, do nowego jestem chowu. Fruwam raz na 6 miesięcy, żeby nie tyć nic więcej. Na to prosię znów odpowie, muszę dbać o swoje zdrowie. Ty się kąpiesz nieustannie, gdybyś chciała mieszkać w wannie. Ja zaś, jeśli chodzi o to, właśnie bardzo lubię błoto. Tutaj gęś już miała dosyć, nie zamierzam ciebie prosić. I dodała z żalem w głosie, teraz wiem, że jesteś w prosie. Pan Hilary, gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surdusie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca. Skandal! Krzyczy. Nie do wiary. Ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka par z kasapie. Szpera w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chcę odrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerka do lusterka, nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazł, są, okazało się, że mają je na własnym nosie. Jacek cudny, zakochana parówka. Pyta tatę Asia mała, gdzie parówka się podziała? Co mi rano mama dała, żebym wcale nie zgłodniała? Nie ma w bucie, ni w kieszeni, Asia szuka, się nie leni. I szuflady puste całe. Nic parówki, nawet małej. Nagle Asia zapach czuje. To parówka, ktoś ją żuje. Mój serderku ukochany, chodź tu do mnie, swojej mamy. Lecz parówka niczym głucha. Małej Asi już nie słucha. Zakochała się o rety w kimś, kto ceni jej zalety. Dla niej ważne, że bez mdłości Azor połknie ją w całości. Jak rzekła kokoszka smakoszka. Szła z targu kokoszka smakoszka. Spotkała ją pewna kumoszka. Co widzę? Wątróbka? Ozorek? Ja do ust tych rzeczy nie biorę. Kura na to. Kutku tak, a ja owszem, a ja tak. No co też pani się powiada? A taka na przykład rolada? Toż nie ma w niej nic oprócz sadła. Już ja bym rolady nie jadła. Kura na to. Kutku tak, a ja owszem, a ja tak. Lub weźmy powiedzmy makaron, czy gulasz, czy rybę na szaro, czy jakieś tam flaki z olejem. O nie, takich potraw ja nie jem. Kura na to. Kutku tak, a ja owszem, a ja tak. Są ludzie, paniusiu kochana, co jajka już jedzą od rana. Nie dla mnie są takie rozkosze, bo jajek po prostu nie znoszę. Kura na to. Kutku tak, a ja owszem, a ja tak. Julian Tuwim, Bambo. Murzynek Bambo w Afryce mieszka. Czarną ma skórę, ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. A gdy do domu ze szkoły wraca, psoci, figluje, to jego praca. Aż mama krzyczy, Bambo łobuzie, a Bambo czarną nadyma buzię. Mama powiada,
Napij się mleka. A on na drzewo w mamie ucieka. Mama powiada, chodź do kąpieli. A on się boi, że się wybieli. Lecz mama kocha swojego synka, bo dobry chłopiec z tego murzynka. Szkoda, że Bambo, czarny, wesoły, nie chodzi razem z nami do szkoły. Wyrwa pomidor. Pan pomidor wlazł na tyczkę i przedrzeźnia ogrodniczkę. Jak pan może, panie pomidorze, oburzyło to fasolę, a ja panu nie pozwolę. Jak pan może, panie pomidorze, groch zzieleniał aż ze złości, że też nie wstyd jest ważności. Jak pan może, panie pomidorze, rzepka także go zagadnie. Fe, niedobrze, fe, nieładnie. Jak pan może, panie pomidorze, rozgniewały się warzywa. Pan już trochę nadużywa. Jak pan może, panie pomidorze. Pan pomidor zawstydzony, cały zrobił się czerwony i spadł wprost ze swojej tyczki do koszyczka ogrodniczki. Tadeusz Śliwiak, zakochana żaba. Zakochała się żaba w ogórku kiszonym. Ach, ożeń się ze mną, przecież nie masz żony. Ty jesteś zielony, ja też w tym kolorze. Ładna będzie z nas para, więc ożeń się, ożeń. Jeśli zechcesz, to będę mieszkać z tobą w słoju. A ogórek na to, zostaw mnie w spokoju. Nie pleć bredni, żabo. I skończ swe zaloty, nie chcę cię być brzydka i czuć ciebie błotem. Na te słowa żaba jak nie zarychocze. Co? Ja jestem brzydka? Patrzcie go, wymoczek. Nikt na świecie nie widział. Daję na to słowo, aby żaba została panią ogórkową. Anna Kamieńska, plastelina. Od tego się historia zaczyna, że była sobie plastelina. A dalej, tak jak w bajce, są nóżki. Były sobie paluszki, paluszki. Szast, prast, fiki, miki. Zaczęły lepić zwierzątka i ludziki. A potem, już nie wiadomo z jakiej przyczyny, wszystko w domu było z plasteliny. Plasteliny, piec i podłogę, i suknia mamy, i od stołu noga. Z plasteliny kot ogon podwinął, i nos rzeźbiarza kichnął plasteliną. Malarz, chodził malarz od chaty do chaty, wszystkie szyby malował nam w kwiaty. Wszystkie okna malował srebrzyście, w białe kwiaty i prześliczne liście. A choć każdy z malarzem się spotkał, nikt go nie chciał zaprosić do środka, nikt go nie chciał zaprosić do chaty, nikt za pracę mu nie dał zapłaty. Dziękujemy. Juliusz Wasilewski, przechodnie. Po wszystkich ulicach w mieście od rana chodzą przechodnie. Poprzednie dni i świąteczne, pogodne i niepogodne. Wszędzie ich możesz zobaczyć. One nadają rytm miastu, aleją, skwerą i placą, szeroką ulicą i ciastkiem. Aż w końcu zapada wieczór, przechodnie w domach znikają, latarnie z północ świecą, pustka i szarość nastaje. Anna Rżysko-Jamrozik, bańki mydlane. Nudno w domu? Deszcz na dworze? Źle, że gorzej być nie może? Kiedy ci już wszystko zbrzydło i do płaczu masz powody, weź miseczkę, słomkę, mydło, wlej do miski trochę wody, mieszaj, aż się zrobi piana. Bardzo dobrze, bo tak właśnie, bańka będzie to omydlana. Będzie bawić się, nim zaśniesz, spójrz, tańczące bańki, bajki. Lecą, pędzą, aż po chmury. Kto zobaczy taką bańkę, już nie może być ponury, bo do wszystkich smutnych dzieci kolorowa bańka leci. Okulary. Gliga krzyczy po Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w sutucie.
w prawym bucie, wszystko w szafach poprzewracał, maca szlafrok, palto maca. Skandal, krzyczy, nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, paska, sapie. Szuka w piecu i w kominie, myśli w dziurze i w piennie. Już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać. Na tle cyk, do lusterka, nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazł, są. Okazało się, że je ma na własnym nosie. Mały Bartkowi, czemu Rubel? Rubelku, czemu tak skaczesz? Czy ty nie umiesz inaczej? Umiem, skaczę z radości, bo dziś wybieram się w kości. Wczoraj też skakałeś z radości, że gości miałem. Przedwczoraj też byłeś radosny z powodu nadejścia wiosny. Cieszyłeś się w środku zimy, bo w zimie mam imieniny. Jesienią skakałeś jak zając, bo lubię, gdy liście spadają. Cieszyłeś się lato całe, bo w lecie wakacje miałem. Jak widać, raduje cię wszystko, bo ja jestem optymistą. Danuta Ludwiczak, zżarła żaba. Zżarła żaba pszczołem żywcem, chytrze żwała, no i ci chcę. Co poknęłam znów żarówkę, żeton, żerć, ostrą podkówkę, żurzek, żysko, żwirka ciasty, żar z ogniska, rzep kolczasty. Nie, to rząd tkwi w przełyku, żniwo nie szczeć w jednym ryku. Żwawo żaba naszym skacze, z żerdzi wody strzelu płacze, żeby chmetnej żądy żeru, jednego łyczka deseru, prawie życie cenne stracić, tak warto się zatracić. Jan Brzechwa, żuraw i czapla. Przykro było żurawiowi, że sobotnie rybyłowi. Patrzy, szapla na wysypce, wdzięcznie z błota wodę w łapce. Rzeczy do niej zachwycone. Piękna czaplo, szukam żony. Będę kochał ciebie, wierz mi, męczu prędzej się pobierzmy. Czapla piórka swe poprawia. I co męża mieć żurawia? Poszedł żuraw obrażony. Trudno, będę żył bez żony. A już czapla myśli sobie, czy właściwie dobrze robię? Skoro żuraw tak namawia, chyba jestem za żurawia. Pomyślała, poczła, żurawia zapukała. Żuraw łykał żurawinę, więc miał bardzo kwaśne winę. Przyszłam spełnić twe życzenie, teraz ja się nie ożenię. Niepotrzebnie pani patla, że tam panią pani czapla. Poszła czapla obrażona. Żuraw myśli, co za żona, chyba pójdę i przeproszę. Włożył czapkę w dział kaloszem i do czapli znowu pójdę. Czego pan tu mnie szuka? Chcę się żenić. Pan wyręża? Po co pan się nam wyręża? Szkoda było pańskiej drogi, drogi panie lasko nogi. Poszedł żuraw obrażony. Trudno, będę żył bez żony. A już czapla myśli, szkoda, wszak nie jestem taka młoda. Żuraw prośbę wciąż ponawia, chyba wyjdę za żurawia. W piękne piórka się przedała, do żurawia poczłapała. Tak już chodzą lata długie, jedno chce, to nie chce drugie. Chodzą wciąż tą samą drogą, ale pobrać się nie mogą. Jan Brzechwa, wiersz pod tytułem Psie Smutki. Na brzegu błękitnej rzeczki mieszkają małe smuteczki. Ten pierwszy jest z tego powodu, że nie wolno wchodzić do ogrodu. Drugi, że woda nie chce być sucha.
Trzeci, że mucha wleciała do ucha. A jeszcze, że kot musi drapać, że kura nie daje się złapać, że nie wolno gryźć w nogę sąsiada i że z nieba kiełbasa nie spada. A ostatni smuteczek jest o to, że człowiek jedzie, a piesek musi biec piechotą. Lecz wystarczy pieskowi dać mleczko i już nie ma smuteczków nad rzeczką. Agnieszka Frączek. Wiesz o ptaku dziwaku. Rozmawiałam wczoraj z ptakiem, z nadzwyczajnym prostdziwakiem. Ptak ten, zamiast boso hasać, lata w żółtych adidasach. Nosi szalik lub skarpety, jakby z innej był planety. Trzeba się ubierać po mnie, ćwierka i przymierza spodnie. Ptaszku, rzekłam, to Androny, chyba jesteś już zmęczony. Odpowiedział, ty masz rację, więc polecę na wakacje. Samolotem, w ptasiej klasie, pa, bo muszę być o czasie. Julia Tuwim, dwa wiatry. Jeden wiatr w polu wiał, drugi wiatr w sadzie grał. Cichuteńko, leciuteńko, liście pieścił i szeleścił, dlał. Jeden wiatr, pędzi wiatr, piknął kozła, plackiem spadł. Skoczył za nią, zaszybował, świdrem w górę zakołował. I przewrócił się i wpadł na szumiący, senny sad. Dzieci płótko i leciutko, liście pieścił i szeleścił, drugi wiatr. Sfrunął śniegiem z wiśni kwiat, parsknął śmiechem cały sad. Wziął wiatr brata za kabrata, teraz z nim po polu lata. Gonią obaj chmury ptaki, mkną, wplątują się w wiatraki. Głupkowate myślą śmigi, w prawo, lewo świst podrygi, dwą płucami ile sił, łobuzują palie licho, a w sadzie cicho, cicho. Bożena Głodkowska, wiosna i moda. Pod koniec zimy wiosna wyjęła żurna listosik. W co mam się ubrać domowa, co w tym sezonie się nosi? Założyć sukienkę w kropki, a może golf, no i spodnie. Co wybrać, by być na czasie i nie wyglądać niemodnie? Torebkę wziąć czy koszyczek? Na szyję apaszkę cienką, na głowę kapelusz z piórkiem, czy lepiej beret z antenką? W tym czasie, gdzież ta wiosna, pytali wszyscy wokół. Zaspała, zapomniała, nie będzie jej w tym roku. I przyszła w zielonych rajstopach, powiewnej złocistej sukience. I miała wianek z pierwiastków, a w ręce trzymała kaczeńca. Pachniała jak sklep z perfumami, wszak była calutka w kwiatach. Sypała płatkami jak deszczem i tak już została do lata. Panna Niewiadomska, ręce. Na spacerze ręka mała dużą rękę dziś spotkała. Paluszkami się splątały i tak sobie wędrowała. Mała piąstka w dłoni dużej chce posiedzieć trochę dłużej, bo się bardzo dobrze czuje, gdy ją duża przytrzymuje. Trochę ślisko ręka mała w dużej dłoni się schowała. Przez ulicę przechodzimy, małej samej nie puścimy. Duża myśli, jak przyjemnie, gdy tak mała wierzy we mnie. Jak to miło tak wędrować i się małą opiekować. A gdy miną długie lata, posiwieje trochę tata, dłonie znowu się spotkają, młode, stare przytrzymają. Trochę ślisko ręka stara w młodej dłoni się schowała. Przez ulicę przechodzimy, starszej samej nie puścimy. Te spacery uczą nas, że choć szybko mija czas, nasze ręce się trzymają, zawsze wtedy, gdy kochają. Hanna Niewiadomska, grzebień. Czyta grzebień ogłoszenie, chore zęby w zdrowe zmieni. Czy się kacze, czy trzonowe, zaraz zmieni je na nowe. Podpisane jest dentysta. To jest sprawa oczywista,
że od zębów jest dentysta. Spojrzał grzebień do lusterka, tu ubytek, tam usterka. Do lekarza ruszyć muszę, bo do jutra się wykruszę. Zęby pastą wyszorował, szczotkę do kieszeni schował. Poszedł szybko do dentysty, wymuskany, piękny, czysty. Stomatolog patrzy blady, wiertło schował do szuflady. Oj, grzebieniu, straszna bieda, tobą już się czesać nie da. Zębów 5 ma zwichrowanych, 18 wyłamanych. Trudne będą me starania, jesteś taki zaniedbania. Jeśli zębów masz tak wiele, myj je co dzień, nie w niedzielę. Będą wtedy zawsze zdrowe, do czesania głów gotowe. Dorota Gellner, tajemnica. To tajemnica moja i brata. My razem z bratem umiemy latać. Gdy noc przysiada na naszym łóżku, lecimy w górę z miękką poduszką. Budzimy nocne duchy i strachy. Ścieramy kurze z najwyższej szafy. Na żyrandolu siedzimy chwilę, tak jak dwa ptaki lub dwa motyle. Lecz gdy słyszymy, że idzie mama, spruwamy na dół w naszych piżamach. Jolanta Heller, strachy. Po suficie i po ścianie chodzą dziwne niesłychanie. Strachy straszne, strachy złe i okropnie straszą mnie. Ła! Mamy takie długie nogi, od sufitu do podłogi, długie nogi, długie ręce. Chyba zamknę się w łazience, albo lepiej w przedpokoju. Oj, zostawcie mnie w spokoju! Kto zobaczy nas z daleka, głośno wrzeszczy i ucieka. Czasem nawet kapcie gubi, no bo strachów nikt nie lubi. My tupiemy i kichamy, prędko, prędko leć do mamy. My jesteśmy bardzo złe, czy się boisz? Wcale nie, bo jesteście wymyślone z tyłu, z boku, z każdej strony. Zaraz mocno klasnę w ręce i nie będzie strachu więcej. Zaraz tupnę lewą nogą i gdzie strachy? Pod podłogą. Kotek był chory i leżał w łóżeczku i przyszedł pan doktor. Jak się masz, koteczku? Źle bardzo. I łapkę wyciągnął do niego. Wziął za pulsz pan doktor poważnie chorego i dziwy mu prawi. Za nas to się jadło, co gorsza nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo, gorączka, źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty długo poleżysz w łóżeczku i nic jeść nie będziesz, klejczyk i basta. Broń Boże kiełbaski, słoninki lub ciasta. Myszki nie można, zapyta koteczek, choć lub Staszka małego, choć parę udeczek. Broń Boże, pijawki i dieta ścisła, od tego pomyślność w leczeniu zawisła. Leżał kuteczek, kiełbaski i kiszki nietknięte, z daleka pachniały myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo, kotek przebrał miarę. Musiał więc nieboraczek srogą ponieść karę. Tak się z wami, dzieteczki, stać może, od łakomstwa strzeż was Boże. Ksiądz Jan Twardowski, mamusia. Święty Józef załamał ręce, denerwują się w niebie świeci. Teraz idą już trzej mężczyzny, lecz uczeni, doktorzy, docenci. Teraz wszystko całkiem inaczej. To, co stare, odeszło, minęło. Zamiast złota niosą dolary, zamiast kadzidła komputer, zamiast mirdy wideo.
gwiazda trochę zwariowała. Ale nic się już nie zabawi, bo mamusia wciąż ta sama. Zobra Boziu, pożegnanie z dziadem. Mój dziadio z Kalinowic miał drzewa wielorośne, z czarnymi wisienkami, żublami i strachem. Mój dziadio miał rabarbar, maliny i grządki i domek murowany własnymi rękami. Nie łamcie mi gałązek, napominał drugi, a wróble napominał kolorowy łaszek. Gdy zerwał się z patyczka strach, by zamieszkać z nami, wtedy każdym wróbelkiem był nasz dobry dziadek. I teraz, gdy go nie ma, jest taki malutki, że mieści się w zielonym liściu rabarbaru, a także w pestce wiśni i badyłami. I wciąż jest taki wielki, że pełno go w domach murowany, po świecie innymi rękami. Julian Tuwim, gdyby ze wszystkich na świecie drzew zrobić jedno olbrzymie drzewo, jedno drzewo pod same niebo, gdyby ze wszystkich na świecie rzek zrobić taką rzekę, że jeden brzeg byłby milion mil od drugiego, a głęboką, że coś strasznego. Gdyby ze wszystkich na świecie małp zrobić jedną małpę nad małpą. Taką małpę, że ten, co chciałby spojrzeć na nią choć jeden raz, musiałby patrzeć przez cały czas. Całe życie musiałby patrzeć i co najmniej 1000 lat żyć. I gdyby ta małpa aż spod nieba zeskoczyła z tego drzewa do tej rzeki, tej największej i najszerszej i najgłębszej, takiej, że jej nigdy nie obejmie ludzki mózg, jaki to byłby, jaki to byłby, jaki to byłby bluzg. Kuli Słowacki, pomocniku z okru do góry. Niechaj mi Zośka wierszy nie prosi, bo kiedy Zośka do olbrzymi wróci, każdy trafi po wierszy rośnie. Każda gwiazdka piosenkę zanudzi. Milia przykwitnie, gwiazdeczka zleci. Słuchaj, to są najlepsi drogi. Jazdy błękitne kwiatek liczymy. Będę ci całe koronacje skład. Ja bym to samo powiedział, co one, bo ja się o nich nauczyłem lepiej. Tam, gdzie i twych serdec, ale tłumy, byłem ja nigdy się zaszczęść. Dzisiaj daleko pojechałem z gości, nadal do nas nieszczęśli wyglądał. Przywieź mi coś z tamtych drzwi światłości, przywieź mi coś z tamtych kwiatów. Bo mi naprawdę od nas potrzeba, już mi się staje taką, jak wyglądał. Joanna Kopizicka, koniec mocy. Jeszcze sierpień, ale zaraz będzie wieść. Teraz właśnie jest najwięcej grzybów leść. Tylko trzeba z domu wyjść na nic, bo najmilsze wczesne wstawanie. Pód wielka, poranna i rozkwit. Do wyższych panoczyń. I to się pamięta tylko potem, chociaż się w mieście sporo. Bo wszystko jest już pod śniegiem wyślone, i po wszystkich żywych już dawno wiedzą. Roman Pisarski, przyjemna lekcja. Przyznali się wszyscy razem, że koń tylko jest wyrazem. Lecz koń ciągnie tym zdaniem, chociaż proste niesłychanie. Chcę je rozwinąć, powiedział Józef. No i napisał, koń ciągnie wózek. Staszek popatrzył, pokręcił głową i zaczął pisać zdanie na nowo. Koń ciągnie wózek z wielkim hałasem. A sprytny Heniek dodał tymczasem, koń ciągnie wózek z wielkim hałasem po kamienistej drodze pod lasem. Więcej, rzekł Staszek, pisać się nie da, bo mi się właśnie skończyło kreda. Dumny, że zdanie się rozwinęło, zręcznie zakończył kropką swe dzieło. Na takich lekcjach czas miło płynie. Kto nam to zdanie dalej rozwinie? Leszek Sulima Ciądziewicki, mały pisarz. To się bardzo rzadko zdarza, by w rodzinie mieć pisarza, który pisze długie listy, jak recepty okulisty. Pisarz to jak dzikie zwierzę. Dobry temat w mig powierzy.
Jeśli sprawa jest ciekawa, słowa płyną mu z rękawy. Słowo, zdanie, trzecie, czwarte, a te zdania tworzą szpalty. Szpalty zapełniają strony, póki wątek nieskończony. Wielki potok informacji, jakby dostał grawitacji. Z nurtem wiadomości goni, jak perlisty pot po skroni. Czasem pustka jednak w głowie, coś zacięło się na słowie. W mig odpływa wena cała, a na papier płynie hała. Tak więc, zanim to się stanie, pisarz kończy swoje zdanie. Kropka wieńczy dzieło całe, czasem duże, czasem małe. Krzysztof Lisowski, Stworzenie świata. Z balkonu było widać, jak powstaje świat. Słońce z zarośliwą wozu nosiło głowę. Cienie czterech topoli kładły się na strumień. Poniżej wodospadu rysowały most. Wtedy mgła uchodziła wyżej ku obłokom. Ukazywały się ostrze i prostokąty gór. I z nich istniały barwy. Jedne, drugie, świeże i przezroczyste, z werniksem rosy. Wyżej na miedzy stawało się drzewo. Od dnia pomiędzy zbożem, aż po najwyższe listki, bez cech indywidualnych, lecz na pewno drzewo, wokół którego trzy brązowe blanki znaczyły, że w chwilę później stworzono zwierzęta. Dalej były już góry z gęstą sierścią lasu i wyraźniała kreska, jaką Bóg oddziela niebo od ziemi, światło od ciemności. Tak wyglądało, jakby wielki cyrkiel, jednym ramieniem wbity tuż obok, a drugie ramię zatoczyło okrąg. A gdyby spojrzeć z zewnątrz, w środek tego koła, przed domem stało uśmiechnięte dziecko. Sprawdzało, jak powstają szelesty wśród roślin. Skąd bierze w mnie wiatru poruszenie? Dorota Werner wierzy. Dość mam mycia tych talerzy. Wyprowadzam się do wieży. W niej się zamknę na 100 lat. Niech talerze zmyje brat. Wymyśliłam prędko wieżę, a w tej wieży nie toperze. Dzikim bluszczem ją oplotłam. No i wchodzę. Gdzie? Do środka. Choć na dworze jasny dzień, wieży mnie otulił cień. I nietoperz cały z bluszu przemknął koło moich uszu. O, przede mną schodki kręte. Sprawdzę, co jest za zakrętem. Nagle co to? Powiał wiatr. Welon mi na głowę spadł. Welon dziwny odrobinę. Przypomina pajęczynę. Idę sobie w tym welonie. Za zakrętem świeczka płonie. To nie świeczka, to okienko. Świeci w mroku smugą cienką. Co to? Kto tam w kącie stoi? Może to jest rycerz w zbroi? Przestraszyłam się okropnie. Przeskoczyłam 4 stopnie. I zrobiło mi się miło, bo rycerza tam nie było. Przeskoczyłam 3 stopnie. Patrzę, coś dookoła lśni. Czy to perły lśnią na schodach? Nie, to z murów kapie woda. Nagle słyszę coś chrobocze. Błyszczą wkoło czyjeś oczy. Cienie płaszczą się na ścianach. Szkoda, że tu przyszłam sama. Gdybym lalkę z sobą miała, lalka by się za mnie bała.
przeszłam schodków 130, bo się tyle w wieży mieści. A gdy już na górze byłam, nagle brata zobaczyłam. Co brat robi w mojej wieży? Czy też nie chciał myć talerzy? Morska, kot w pustym mieszkaniu. Umrzeć? Tego nie robi się kotu. Bo co począć ma kot w pustym mieszkaniu? Drapywać się na ściany, ocierać między meblami. Niby nic tu niezmienione, a jednak pozamieniane. Niby nie przesunięte, a jednak rozsuwane. I lampa wieczorami już nie świeci. Słychać kroki na schodach, ale to nie te. Ręka, co kładzie lewy talerzyk, także nie ta, co kładzie. Coś się tu nie zaczyna o swojej zwykłej porze. Coś się nie odbywa tak, jak powinno. Ktoś tutaj był i był, a potem nagle zniknął i uporczywie go nie ma. Do wszystkich szaf się zajrzało, przez półki przebiegło. Znał się pod dywan i sprawdziło. Nagle złamało zakaz i rozrzuciło papiery. Co więcej jest do zrobienia? Spać i czekać. Niech no tylko wróci. Niech no się pokaże. Już on się dowie, że tak z kotem nie można. Będzie się szło w jego stronę, jakby się wcale nie chciało. Pomalutki na bardzo obrażonych łapach. I żadnych skoków i pisków na początek. Jeremi Przybora w kamieręce sutra. Kamieręce sułtan, przed panią róża żółta, a obok pan, co miał tę różę i pani dał. Pajączek wyszedł z róży, bo zapar go odurzył. Wpijał jakby krzynkę, snując pajęczynkę, co tym związała ręce przy stolik w kamieręce. Sam nie wpadł w kemę, widziałam to, więc wiem. I już ten pan i pani zostali w tej kamiarni. Bo gdyby nie zostali, to by tę nic zerwali. Na kształt anioła stróża, właściciel ich otwórza. Gdzieś daje im pić. I tak powinno być. Gdy kiedyś przy księżycu spędzisz tą ulicą, gdzie kawiarenka sułtan, wstąp na chwilę tam, zobaczyć, czy ten pan i pani wciąż dostali. Sto innych spraw masz, ale to jest ważna rzecz. Czy w kawiarence sułtan przy pani róża żółta? Czy obok pan, co miał tą różę, pani dał? Czy oni jeszcze tam są? Wanda Chłopowska, motyl. Szarych miasta, szary B, szary as. Szarych miasta, szary dym, aż do nieba. Nie ma miejsca dla motyli w szarych miastach. A tak mało, tak niewiele im potrzeba. Taki motyl, to ma skromne wymagania. Nie jem masła, ani mięsa, ani chleba. Nie potrzeba mu mieszkania i ubrania. I inwestować w niego wcale nie potrzeba. A ludzie mówią, że to tylko zwykły owad. A to przecież to krainy czarów bielet. Wstęp do bajki i przygoda kolorowa. Więc pomyślcie o motylach choć przez chwilę. Dla motyli trzeba miejsce zrobić w miastach i odkurzyć zakurzony błękit nieba. Żeby słońce i kwiatami zakwitł asfalt. Tylko tyle. I nic więcej już nie trzeba. Julian Tubin, Wiesoła i Wiatka Studejszyn. Spotkali się w święto. O 5:00 przed kinem. Miejscowa idiotka z tutejszym kretynem. Tutejsza idiotko, rzekł kretyn miejscowy. Czy pragniesz pójść ze mną na film przebojowy? Tutejsza kretynka odrzekła. Z ochotą, ale powiem cię, kocham tutejszy idioto. Więc kretyn miejscowy uśmiechnął się słodko i poszedł do kina z tutejszą idiotką. Na miłym macaniu płynęła godzinka i była szczęśliwa miejscowa kretynka. Aż wreszcie szepnęła. Kretynie tutejszy, ten film, mam wrażenie, jest coraz smutniejszy.
patrzyli na sznycę, na mylę, na winko. Miejscowy idiota z tutejszą krytyką. Następnie się zwali w uścisku zmysłowym. Tutejsza idiotka z kretynem sobie. W ten sposób dorobią się córki lub syna. Idioty, idiotki, krytyki, krytyna, że znowu się mogli spotykać przed chwilem. Miejscowa idiotka z tutejszym kretynem. Maria Styczewska. Wysława Szymowska, cebula. Co innego cebula? Ona nie ma wnętrzności. Jest sobą na wskroś cebula do stopnia cebuliczności. Cebulasta na zewnątrz, cebulowa do rdzenia, mogłaby wejrzeć w siebie cebula bez przerażenia. W nas obczyzna i dzikość, ledwie skórą przykryta, inferno w nas interne, anatomia gwałtowna, a w cebuli cebula. Niepokrętnej ruchu. Ona wielokroć naga, do głębi i tym podobna. Byt niesprzeczny cebula. Udany cebula stwór. Jednej po prostu druga, większej mniejsza zawarta, a w kolejnej następna, czyli trzecia i czwarta. Dośrodkowa fuga. Echo służony fuga. Cebula. To ja rozumiem. Najnadobniejszy brzuch świata. Sam się aureolami na własną chwałę oklapa. W nas tłuszcze nerwy, żyły, śluzy i sekretności. Jest nam odmówiony idiotyzm doskonałości. Juliusz Słowacki, chyba. Smutny Boże. Dla mnie na zachodzie rozlałeś tęczę blasków promienistą. Przede mną gasisz w lazurowej wodzie gwiazdę ogniste. Choć mi tak niebo wyzłocisz i morze, smutno to może. Jak puste kłosy z podniesioną głową, stoję rozkoszy dłużej i dosyty. Dla obcych ludzi mam twarz jednakową, ciszę błękit. Ale przed tobą błąd serca otworzę. Smutno. Jako na matki odejście się żali, mała dziecina, tak ja płaczu bliski, patrząc na słońce, co mi rzuca z fali ostatnie błyski. Choć wiem, że jutro błyśnie nowe zorze, smutno mi, Boże. Dzisiaj na wielkim morzu obłąkany, 100 mil od brzegu i 100 mil przed brzegiem. Widziałem lotne w powietrzu bociany, długim szereg. Że mnie znał kiedyś na polskim ugorze, smutno mi, Boże. Żem często dumał nad mogiłą ludzi, żem prawie nie znał rodzinnego domu. Żem był jak pielgrzym, co się w drodze kłóci przy blaskach drogi. Że nie wiem, gdzie się w mogiłę położę. Smutno mi, Boże. Ty będziesz widział moje białe kości, strasznie oddane kolumnowym czołom. Ale jest jako człowiek, co zazdrości. Nogi popiony. Więc, że mieć będę niespokojne łoże, smutno mi, Boże. Kazano w kraju niewinnej dziecinie modlić się za mnie codziennie. A ja przecie wiem, że mój okręt nie do kraju płynie, płynąc po świecie. Więc, że modlitwa dziecka nic nie może, smutno mi, Boże. Na tęczę blasków, którą tak ogromnie anieli twoje w niebie rozpostawi, lowi gdzieś ludzie w stawach będą po mnie, patrzący. Mi się przed moją nicością ukorzę. Przerwa tu mają. Melodia mgnący. Cicho, cicho,
Nie budź mi śpiącej wody w kotlinie. Lekko z wiatrem zatrząsy. Jak po przestworzu głębinie. Okręcamy się z tego naokoło księżyca. Co nam dalej przeźrocze, niechaj stęczą blasków nasyca. I po to uszle, co toną w jeziorze. I lim szumu powiewne, co w smerkowym szept Boże. Pijmy kwiatów woń rzeźwą, co na zboczach gór kwitną. Dźwięczne, barwne i wonne w głąb zlatują błękitną. Cicho, cicho, nie budźmy z krzyczącej wody w kotlinie. Lekko z wiatrem pląsajmy poprzez stworu w głębinie. O tą gwiazdę, co leci, lećmy chwycić w ramiona. Lećmy, lećmy je żegnać, zanim spadnie i skona. Puchem mlecza się bawmy, idźmy błoną przeźrocza. I znów pierzem puszystym, co w powietrzu krok toczą. Nietoperze ścigajmy, co po cichu tak leci, jak my same i wnikły oplatajmy go sieci. Z szczytu na szczyt przerzućmy się jak mosty wiszące. Gwiazd promienie nie przybiją mostów tych końce. A wiatr niech uciszony na nich odpocznie. I zanim zerwie ich spokojnie spocznie. Ludwik Jerzy Kern o rodzicach. Dzieci, nie czas dziś na kawały i na żarty płoche. Dziś sobie o rodzicach pogadamy trochę. Zwykle bywa ich para, o ile się nie mylę. A jak się porozwodzą jest dwa razy tyle. Zazwyczaj są małżeństwem, żeby nie rzec rzadka. Żeńska część rodziców nazywa się matka. Ona wiąże życie z konkretnym mną ojcem. Męską część rodziców nazywana ojcem. Matka, gdy was rodziła, pragnęła być tatą, a za to tato był pod dobrą datą. Potem wspólnie stwierdzili, wpatrując się w dziecię, że dotąd piękniejszego nie było na świecie. Nie skaczcie, spokój, nie czujcie się jak w niebie. W gruncie rzeczy was chwaląc, wychwalają siebie. Jeśli ojciec ci schlebił, to skąd się to wzięło? Stąd, że jesteś cudowny, boś ty jego dzieło. Bardzo dziwni w tych sprawach są ludzie dorośli. Matka także ma słabość do swojej latorośli. I oto fantastyczny punkt wyjściowy macie. Trzeba umieć wygrywać mamę przeciw tacie. Głupie dziecko przegapia ten moment, a liści mądre ma z niego radość i liczne korzyści. Połowa twych rodziców jest bowiem zawsze gotowa mieć inne zdanie niż druga połowa. Nie bierzcie strony ojca, ani strony matki. Najlepiej być bezstronnym, moje drogie dziadki. A w ogóle to rodziców trzeba trzymać ostro. Jak masz brata, to z bratem, jak siostrę, to z siostrą. Bo inaczej rozpuszczą się do takich granic, że są gotowi dzieciom nie pozwolić na nic. Urszula Kochanowska. Gdy po śmierci w niebiosach przybyła Moskowie, długo patrzał na mnie i głaskał po głowie. Zbliż się do mnie, Urszulo. Poglądasz jak żywa. Zrobiłem
cię, co zechcesz, byś była szczęśliwa. Zrób tak, Boże, szepnęłam, by w niebie twoich krasie wszystko było tak samo jak tam, w Czarnolasie. I u mnie byłam zęgniona i oczy unoszę, by zbadać, czy się gniewa, że go o to proszę. Uśmiechnął się i skinął, wnet z Bożej łaski powstał dom kubek w kubek, jak nasz, Czarnolaski. I sprzęty, i donice rozkwitłego ziela, tak podobne, aż oczom straszne od wesela. I rzekł, oto są sprzęty, a oto donice. Tylko patrzeć, jak przyjdą stęsknieni rodzice. I ja, gdy gwiazdy do snu poukładam w niebie, nieraz do drzwi zapukam, by odwiedzić ciebie. I odszedł. A ja zaraz krzątam się jak mogę, więc nakrywam do stołu, omiakam podłogę i w suknię najróżowszą ciało przeoblekam i sen wieczny odpędzam. I czuwam. I czekam. Już świt pierwszą rozmietą złoci się po ścianie, gdy właśnie słychać kroki do drzwi pukania. Więc zrywam się i biegnę, wiatr po niebie dzwoni, serce w piersi zamiera. Nie, to Bóg. Nie on. Tadeusz Różewicz, Warkoczka. Kiedy już wszystkie kobiety z transportu ogolono, czterech robotników miotłami zrobiono łzy, zamiatało i gromadziło włosy. Pod czystymi szybami leżą sztywne włosy uduszonych w komorach gazowych. W tych włosach są szpilki i kościany grzebienne. Prześwietla ich światło, nie rozdziela prawa. Nie dotyka ich dłoń, ani deszcz, ani usta. W wielkich skrzyniach kłębią się suche włosy uduszone. I szary warkoczek niesie ogonek ze wstążeczką, za który pociągają w szkole niegrzeczni chłopcy. Teraz Patrycja Kierszyn, Dasz Dubie, Wisława Szymborska, Stopocia. Zachciało mu się szczęścia, zachciało mu się prawdy, zachciało mu się wieczności. Patrzcie go, ledwie rozróżnił sen od jada, ledwie domyślił się, że on to on. Ledwie wystrugał ręką z płetwy rodrem, siwoj rakietę. Łatwy do otopienia w łóżce oceanu. Za mało nawet śmieszny, żeby pustkę śmieszyć. Oczami tylko widzi, uszami tylko słyszy. Rekordem jego mowy jest ryb warunkowy. Rozumiem go nie rozumiem. Słowem prawie nic. Ale wolność mu w głowie, wszechwiedza i byt. Poza niemądrym mięsem. Patrzcie go. Bo przecież chyba jest. Naprawdę się wydarzy. Pod jedną z bezprowincjonalnych. Na swój sposób żywotny i wcale rupiwy. Jak na marnego wyrodka kryształu, dość poważnie zdziwiony. Jak na trudne dzieciństwo, w konieczności stada, nieźle już poszczególny. Patrzcie go. Tylko tak dalej, dalej chodź przez chwilę, bodaj przez niemię galaktyki małej. Niechby się wreszcie z grubsza okazało, czym będzie, skoro jest. A jest zawzięty. Zawzięty trzeba przyznać bardzo. Z tym kółkiem w nosie, w tej todze, w tym swetrze, Stopocie. Bądź co bądź, nie Boże, istny człowiek. Tadeusz Różewicz, ocalony. Mam 24 lata. Ocalony. Prowadzony na rzeź. To są nazwy puste i jednoznaczne. Człowiek i zwierzę. Miłość i nienawiść. Wróg i przyjaciel, ciemność i światło. Człowieka tak się zabija jak zwierzę. Widziałem furgony porąbanych ludzi, którzy nie zostaną zbawieni. Pojęcia są tylko wyrazami. Cnota i występek. Prawda i kłamstwo. Piękno i brzydota. Męstwo i tchórzostwo. Jednakowo waży cnota i występek. Widziałam człowieka, który był jeden występny i cnotliwy. Szukam nauczyciela i mistrza,
Niech przywróci mi wzrok, słuch i mowę. Niech jeszcze raz nazwie rzeczy i pojęcia. Niech oddzieli światło od ciemności. Mam 24 lata. Ocalamy. Prowadzony na rzecz. Antoni Słomiński, Polska. I cóż powiedzą tomy słowników, lekcje historii i geografii, gdy tylko o niej mówić potrafi chrzanie bzu kwitnący i śpiew słowiny. Choć jej granice znajdziesz na mapach, ale o treści, co je wypełnia, powie ci tylko księżyca pełnia i mgła nad łąką i liść zabra. Pytasz się, synu, gdzie jest i jaka? W niewymierzonej krainie leży. Jest w każdym wiernym sercu Polaka, co o nią walczy, cierpiał i wierzy. W szumie gołębi na starym rynku, w książce poety i na budowie. Codziennej pracy, w życzliwym słowie, znajdzie się w każdym dobrym uczynku. Jan Brzechwa, tak dobre umieranie. Umierać trzeba z taktem, a więc dajmy na to nie wtedy, kiedy właśnie zaczyna się lato. Pomyślcie, każdy człowiek o wakacjach marzy. W górach czy na Mazurach, na słonecznej plaży i nagle ja umieram. Jest mój pogrzeb. Jak tu nie nazywać takiej śmierci wprost szczytem nie taktem? Umierać trzeba z taktem. Ci, co innych cenią, nie sprawiają pogrzebów zbyt późną jesienią. Ja nie chciałbym na przykład, by ludzie zmoknięci klęli i uwłaczali mnie lub mojej pamięci. By katar czy też grypę ściągali na siebie przez to, że bawili na moim pogrzebie. Umierać trzeba z taktem. Wymaga obliczeń taka śmierć, żeby pogrzeb nie przypadł na styczeń. Lub powiedzmy na luty, gdy mrozy siarczyste mogą całkiem zniechęcić żołądną masystę. Wiosna to co innego. Nie ma lepszej pory, aby umarł taktownie człowiek ciężko chory. Na cmentarzu wesoło zielenią się drzewa, żałoba na wiosennym wietrze się rozwiewa. Śmierć zda się błahkostką, gdy wiosna upaja. Postaram się pociągnąć do połowy maja. A my słuchamy ostatnie utwory recytatorskie, tym razem wykonanie Dominiki Orzeł Staszek. Konstanty Stefan Gałczyński, sen żołnierza. Płynie w łodzi zielonej. Ach, do domu tak blisko, chwila jeszcze i schyli się nad córeczki kołyską. Żona zaklaszcze dłoń, jak ptak do furtki pomknie. Zaczerwienią się mocniej na klombach pelargonie. Przy furtce pocałunki, przy furtce łzy rzęsiste. Jak cicho córka śpi, dzięki ci za to, Chryste. Matka zdrowa, zdrowiutka, od wszystko podawnemu. Co było, przeminęło. Dziękować najwyższemu. Głodnyś? Nie, nie, nie trzeba. A może chcesz herbaty? Nie, nie, daj się zapatrzeć. W ciebie, w dziecko i w kwiaty. Władysław Broniewski, Monte Cassino. Nasze granice naszli znienacka. Słupy graniczne zewsząd zerwane. Idzie Kresowa, idzie Karpacka, w dymie eksplozji, w huku batalii. Nasze granice? Trzeba ich szukać w rytmie KM-ów, w chrzęście pancerzy. My już
powiemy. Stara nauka polskich tułaczy, polskich żołnierzy. Idzie karpacka, idzie kresowa, balą armaty, trzeszczą spandały. Tu nam nie ujdzie, tu się nie schowa wróg, uzbrojony w broń doskonałą. Idzie kresowa, idzie karpacka, każda bojową szęszcząc maszynę. My was znajdziemy, choć po omacku, w Monte Cassino, w Monte Cassino. Za waszą łaskę nic dwa razy. Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Z tej przyczyny zrodziliśmy się bez sprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami byli najtępszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata. Żaden dzień się nie powtórzy. Nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła okno. Dziś, kiedy jesteśmy razem, odwróciłam twarz ku ścianie. Róża? Jak wygląda róża? Czy to kwiat, a może kamień? Czemu ty się zła godziną w niepotrzebnym mieszasz lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć. Miniesz? Więc to jest piękne. Uśmiechnięci, współobjęci, spróbujemy szukać zgody. Choć różnimy się od siebie, jak dwie krople czystej wody.
pani Kasprowicz, co się to dzieje? Co się to dzieje? Co się to dzieje? Aż lękam się wyznać to komu. Wiecie, że słońce dziś rano zajrzało do mego domu? Aż lękam się wyznać to komu. Trza mieć odwagę do skutku. Złociste, wiecie, nasturcje zakwitły w moim ogródku. Trza mieć odwagę do skutku. Więc powiem wam jeszcze coś więcej. Wśród kwiatów śmiech, wiecie, rozbłysły szczere, radosne dziewczęce. Uważamy, że były no niepotrzebne, chociażby jak
gestykulacja czy mimika, która potrzebna jest w gawędzie albo w teatrze jednego aktora. To jest jak najbardziej wskazane. No drobne wady wymowy, niektóre dzieci mają drobne wady wymowy, także to też braliśmy pod uwagę. I rytmiczność recytacji. Niektórzy recytatorzy bardzo pięknie recytowali, ale za szybko. Za szybko i to też braliśmy pod uwagę. I przerwę pomiędzy poszczególnymi utworami. Trzeba wziąć trzy oddechy, odpocząć chwilę i wtedy drugi utwór. Także my mamy takie drobne uwagi, chociaż one są bardzo ważne w recytacji. Tak jak powiedziałem, w gawędzie gestykulacja jest najbardziej potrzebna, a tutaj było to niepotrzebne, ale serdecznie dziękujemy opiekunom i wam, kochane dzieci, za przygotowanie. Brawa dla wszystkich, a na koniec. To były krótkie spostrzeżenia odnośnie występu kategorii klasy 1-3, a pozostałe kategorie omówi pani Beata Dobrowska. Chciałam wam bardzo serdecznie pogratulować, przede wszystkim pogratulować zwycięzcom, ale wam wszystkim udział w tym konkursie, że macie odwagę i że tak pięknie przygotowaliście wiersze. Dziękuję wam, chciałam wam powiedzieć, że dziękuję wam za ten oddech poezją i że mogliśmy się tak wsłuchiwać w te wasze przepiękne często wykonania na tym polega konkurs, że jedni z was będą bardziej zadowoleni po wyjściu, drudzy mniej, ale wasza praca, wierzcie mi, nie pójdzie na marne, bo nawet chociażby dla wspomnień później po latach, że braliście udział w takim wspaniałym przedsięwzięciu, że się spotykaliście, że mogliście się nawzajem posłuchać, stworzyliście naprawdę przepiękną tutaj atmosferę i bardzo wam dziękuję też i za przepięknie wykonaną poezję śpiewaną. Także tutaj jeśli chodzi o uwagi, no to takie drobne, za cicho na przykład stajecie dzieciaczki tutaj, a to jest duża sala, trzeba mówić zawsze tak, żeby na końcu, być może nawet ja mówię za cicho, gdybym recytowała, mówiłabym tak, żeby słychać nie było na końcu sali, tak? Nawet gdyby był szmer, trzeba podnieść głos, nie można cichutko, ponieważ wtedy nawet kiedy interpretacja jest cudowna, to my po prostu nie usłyszymy tej interpretacji, tak? I jest jeszcze jeden taki dobór repertuaru. Tutaj wiele osób na tym straciło wiele punktów, bo dobór repertuaru, zawsze pani Ania na to zwracała wielką uwagę, on jest za trudny, niektóre te wiersze. Tutaj na przykład nie zdarzyło się generalnie, że dwa były za trudne. Pół na pół ratowaliście się tak, że jeden za trudny, drugi łatwiejszy. Coś do wieku, coś co dziecko rozumie, bo to widać w oczach. I jeśli dziecko nie rozumie, nie jest w stanie tego dobrze powiedzieć. Ale bardzo wam dziękujemy jeszcze raz za te wasze występy i za wasze staranie i za świetne przygotowanie. I do następnych lat myślę, że będziecie też z chęcią przyjeżdżali tutaj. A teraz przechodzimy do ogłaszania wyników. Będą dyplomy, nagrody, ale również jedną z nagród. To będzie reprezentowanie naszej gminy w eliminacjach powiatowych, które się odbędą 27 marca w Pucku. Dwójka najlepszych w każdej kategorii będzie nas reprezentowała. Będzie to 27 marca. Kategorii najniższej klasy 1-3 od wyróżnień i wtedy wyróżnienie tej kategorii dla Jagody Jagulewskiej. Zacznijmy. Nagrodę jeszcze pan dyrektor. Wyróżnienie dla Sabiny Tomczyk. Trzecia nagroda dla Martyny
Pawełczyk. Nagroda dla Tomasza Sokołowskiego z Rzemstrzewa. Pan Glen. W imieniu. A nie, to pozdrawiam. A ty masz odejść. Dziękuję. Pierwsza nagroda dla Magdaleny Wach z Rzemstrzewa. Ona wystąpiła jako pierwsza, ale zrobiła na nas olbrzymie wrażenie. Naprawdę pięknie recytowała. Dziękuję. W kategorii klas 4-6 zacznę również od wyróżnień. Wyróżnienie Karolina Miot, szkoła Starzyna. Na kolejne wyróżnienie zasłużyła Anna Kraus Pochowa. Znaliśmy trzy wyróżnienia. Trzecie wyróżnienie Natalia Figlon-Cerwowa. Kiedyś była nawet najlepszą aktorką w teatrze na Gminie Przegrodzie. I pierwsza nagroda, jak myślicie, Jakub Lewa. Dyplomów nie ma, nie, to nie jest. Nie było napisane. Czy są napisane?
Które
Użyłem celowo tego słowa zwycięstwa. To jest ta formuła, gdzie jednak wychodzi się ponad przeciętność. I niech to wasze podejście do samookreślenia się w tym pięknym zbiorze poetyckim właśnie tu, teraz,